O dad Ismeti phenela samo pe čhavese, pe borjače, pe unukonenđe, e Ismetese, e Edose, e Šunese. Idemo, čhavalen, bari sreća pratinela ma. Turkjan, pojačaj hari mo mikrofoni. Ekstra akija čaša samo ti daj, tuće vazdela do. Adose. Za Švedsku, akala 10 evra nek ola amenge sasto. Ajde, Jaša, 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 me domaći. O Meri pozdravini, znači, ani Švedska, e Deutsche, o Deutsch, a ti isto. Orhani hem o Suvati. Pozdravini na e Alberte, samo tiše čhavalen. Hem ake o Rato phenel specijalno sa e familijake, akala but pare. Pe bibijače, e Adače specijalno akala pare. Hem za Švedsku, baro pozdravi Adose. Ajde, Jaša, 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 me domaći braće, lele barvaljače. Bari buka cidinjam, dži akate kaj resnjam, dži akate kaj resnjam. Jo! Jaša Ismet! Opa! I pere Džebrija, pozdravini. E Vorja, hem pe prale Alberte, ani Švedska, jek baro pozdrav. Idemo! A znači, pe čhave, a najviše Bobe. Specijalno, jek baro pozdrav Bobese. Jaša Bobi! Bari sreća pratinela ma, me barvale šukar romnja. Kotar te dža, kotar te ava. Ake, znači, akana, znači, specijalno phenel. I Fetija pozdravini pe čhaven, pe unukon, pe borja, pe čhaven sarine. Bari sreća me čhave, ani Švedska pratinel, ani Švedska. A znači te na bistra Ismete bare. Jek baro pozdrav samo Ismetese. A o babo Ismeti, čestitini pe unukosi vozačko so položija Ismeti. A specijalno znači samo za Deutsch, ekstra e Deutschese. Ake babake, ake o babo, ake baba, vazdinđa i čaša, pe čhavese, pe čhavese, ani Švedska. Aj, baba, ćerela srećno, znači, i vozačko. više. Ake znači baba, pana jekh čaša vazdela rakija samo Ismetese i vozačko. Ajde, vikam. Pojačinen o saksofoni. Pojačinen o saksofoni. O Džemko phenela samo za Dojč. E Dojčese akala pare. Na zdravlje, Ismet. Hvala lepo, Ismet. Ko sasto, mo phral? Merci. Šava.